Es agosto y la ciudad está casi vacía. Casi todos mis vecinos se han ido de vacaciones. Yo me llamo Clara y este verano me he quedado aquí. No tengo dinero para viajar a la playa, pero no estoy triste. La ciudad vacía tiene algo especial. Por la mañana las calles están muy tranquilas. No hay coches, no hay ruido, no hay prisa. He salido temprano a caminar sola. El sol ya calienta las paredes de piedra. La panadería de la esquina está cerrada. En la puerta hay un cartel escrito a mano. El cartel dice: cerrado en agosto, volvemos en septiembre. Casi todas las tiendas del barrio han hecho lo mismo. Solo el pequeño supermercado sigue abierto. El dueño se llama Omar y siempre me saluda. «Buenos días, Clara», me ha dicho hoy. ¿Tú también te has quedado? Sí, este año me quedo en la ciudad, he respondido. Omar sonríe y me da un café gratis. En agosto somos pocos, dice. Hay que cuidarnos. Me siento en un banco de la plaza. El café está caliente y muy rico. Miro las ventanas cerradas de los edificios. Todas tienen las persianas bajadas. La gente ha dejado la ciudad al sol. De repente, escucho música por una ventana. Es una canción vieja, lenta y bonita. Miro hacia arriba y veo a una mujer mayor. Ella riega unas plantas rojas en su balcón. «Buenos días», le digo desde la plaza. «Buenos días, hija», responde con una sonrisa. «¿Usted también se ha quedado en agosto?», pregunto. «Siempre me quedo», dice ella. «La ciudad es mía en verano». Me gusta mucho su respuesta. La mujer se llama Rosa y vive sola. Me invita a subir a tomar limonada. Subo por una escalera vieja y oscura. Su casa es pequeña pero muy alegre. Hay fotos antiguas en todas las paredes. Rosa me cuenta historias de la ciudad. Antes, en agosto, la gente dormía en la calle, dice. Hacía mucho calor y las casas eran hornos. Los vecinos sacaban sillas a la acera. Hablaban hasta muy tarde bajo las estrellas. Me encanta escuchar sus recuerdos. La limonada está fría y dulce. Pasamos toda la mañana juntas. Cuando salgo, el sol ya está muy alto. He decidido caminar hasta el río. El agua brilla y hay poca gente. Unos niños juegan cerca del puente. Un hombre lee un libro bajo un árbol. Todo está lento, como en un sueño. Pienso que agosto es un regalo secreto. La ciudad descansa y respira despacio. Por la tarde vuelvo a casa contenta. He comprado pan, tomates y queso en el supermercado. Omar me ha regalado unas uvas dulces. Ceno en mi balcón cuando cae el sol. El cielo se pone rosa y luego naranja. Desde el balcón de Rosa suena otra vez la música. Este agosto no he viajado a ningún sitio, pero he encontrado una ciudad nueva y silenciosa. Y he encontrado una amiga en el balcón de enfrente. A veces